teman-teman, ini alternatif untuk obat batuk ya, obat herbal. Jika anak-anak atau orang dewasa batuk tidak sembuh-sembuh, ini ambil segenggam bunga belimbing wulu yang warna merah ini, kemudian dikukus, kemudian peras airnya dan diminum untuk obat ya. Bisa juga direbus dengan kurang lebih setengah gelas air lalu diminum ya. Semoga yang sakit batuk sembuh dengan bunga belimbing wulu ini ya. Belimbing wulu ini bisa juga disebut belimbing sayur ya. Belimbing sayur karena rasanya masam untuk masak sayur pindang, sayur asem, sayur bodo atau lainnya. Selamat mencoba.